Kwinyathelo elichazwe njengelingothusanga, uJohn Steenhuisen nguye osesihlalweni esishushu uthi ke ngokuza kubuyisela ulawulo kuluntu ngokubanzi enqwala kambe kwelithi iDA khange iqhube kakuhle noko kunyulo lukazwelonke ngo-2019. I think that we tried to be too many things to too many people. I think we were vague and unfocused. And I think many people looking at the DA at that time didn't know who we are and what we were fighting for. I also think that the party focused far too much on critiquing the ANC when what South Africans are looking for is a party that's able to say, here are our plans. We know things are bad, but here are our plans to fix it. Mhlalutyi wezopolitiko uNjingalwazi Mcebisi Ndletyana uthi ukuphumelela kwaSteenhuisen bekulindelekile. It is about the dominant sentiment within the party and also within the white electorate generally. They have decided to pander to conservative right-wing voters. So this outcome was always inevitable. It was inaugurated as soon as Helen Zille came back. Ukanti komnye umhlalutyi wezopolitiko ukholelwa kwelithi nangona nje abantu boMzantsi Afrika bengachulumanga ngaleli nyathelo ngulombutho bangethuka xa bebona lo mbutho uqhubeka nokukhula. I think that they are now refining the identity for good or ill. Now, many people are not going to like it because it is a much more supply-side driven economistic approach. It is an approach which says more austerity, smaller state. So a much more classically liberal approach. Yena ke umbhali Ntuli nobethwe nguJohn Steenhuisen uthi ngoku kufuneka kubuyelwe emva kuyokulungiselela unyulo lorhulumente abasekhaya la ngo-2021. Ndinguabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.